Кӕронмӕ бахӕццӕ проект «Счастье в детях», кӕцы уагъд цыд президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнарайы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Уый сорганизаци кӕнынӕн стыр ӕххуыс бакодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Проекты хайад райстой 17 бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, уыдонӕй Дзауы районӕй 34 ӕмӕ 13 та Цхинвалӕй. Проекты нысан уыд бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кӕнын, банысан кодта Козаты Гульнара. Семья для каждого из нас самое главное, самое нужное в жизни. И если в доме царят взаимопонимание, доверие, тепло, уют, то это настоящая крепкая семья. И мы уверены, что именно такие семьи сегодня присутствуют здесь. Президент Бибылты Анатоли дӕр загъта, ӕхсызгон ын кӕй у, нӕ республикӕйы уыйбӕрц бирӕсывӕллонджын бинонтӕ кӕй ис, уый. Ацы хъуыддаг хорзӕрдӕм ӕндавы демографийы размӕцыдыл ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Самое главное в нашей жизни – это все-таки семейное благополучие. И я вам желаю всем семейного благополучия. Я вам еще раз желаю, чтобы вы горды были своими детьми. А детям, внимание, дети, я вам желаю, чтобы вы хорошо учились, чтобы слушали своих родителей, учителей, и не только родителей, но чтобы мы все вами гордились. Давайте сделаем так, вот где четверо и более детей, тем, значит, ежемесячно каждому ребенку будем выделять дополнительно 1000 рублей до 18 лет. Проекты хайад чи райста, уыцы бинонтӕн президент Бибылты Анатолийы номӕй радтой лӕвӕрттӕ. Афтӕ ма проект «Счастье в детях» фӕлгӕтты уагъд цыд конкурс цыппар номинацийы: Азы бинонтӕ, Азы фыд, Азы мад ӕмӕ Азы сывӕллон. Азы сывӕллоны номинацийы рамбылдтой дыууӕ, сӕ иу Кокойты Диана. Уымӕн хорз ӕнтыстытӕ ис спорты, у гимнастикӕйы спорты мастертӕм кандидат. Дыккаг та у зындгонд футболист, Уӕрӕсейы Федерацийы дыууӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студент, Дзауы цӕрӕг Цхуырбаты Арсен. Азы мад ссис Ӕлборты Людмила ӕмӕ азы фыд та Быценты Олег. Уыдонмӕ сӕ сывӕллӕттӕ конкурсы фӕлгӕтты равдыстой ӕгӕрон уарзондзинад, куыд зынаргъ сын сты ӕмӕ царды ӕнӕ уыдонӕй цӕрӕн куыннӕ ис. Азы бинонтыл та нымад ӕрцыдысты Цхуырбаты бинонтӕ, уыдон хъомыл кӕнынц фараст сывӕллоны. Сты хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс бинонтӕ, царды сӕм ис бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ тырнынц сӕ сыххӕст кӕнынмӕ. Поздравляем семью года! Я думаю, что благодарность надо отдать отцу, а конверт матери. Разве всем остальным, которые здесь сидят, не надо дотягиваться до них? Надо. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ стыр бузныг загътой Бибылты Анатолийӕн ахӕм хъусдард, ӕххуыс ӕмӕ аудындзинады тыххӕй. Анатолий Ильичы фӕрсы, абон ам стъолтыл, иугай стъолтыл бадынц бинонтӕ, фӕлӕ сымах фарс мах абон стӕм иуылдӕр иу бинонтӕ, ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын уый тыххӕй. Адӕм алцыдӕр уынынц, Анатолий Ильич, ӕмӕ дын Чырысти арфӕдзинадмӕ тыхтӕ раттӕд, нӕниздзинад бирӕ иу адӕймаг дӕр нӕ хъусдардӕй нӕ баззайы. Ӕмӕ дын бузныг, нӕ хъӕбулты дӕр ма нӕ бинонтӕ дӕр адджынаимӕ даргъ уӕрӕх сӕвӕд. Меня эмоции переполняют на самом деле. Я очень рада, что я сегодня здесь присутствую. Я, ну, всем желаю вот того мира и добра и тепла, который в каждой семье имеется. Абон ахӕм хъарм уавӕры цы бинонтӕ ӕрбамбырд сты, уыдон се ппӕт дӕр сты не мбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ цыфӕнды уавӕрты дӕр хъомыл кӕнынц цалдӕргай кӕстӕртӕ, ӕфтауынц сӕ царды раст фӕндагыл ӕмӕ нӕ бӕстӕйӕн хъомыл кӕнынц аккаг фӕлтӕр. Ахӕм бирӕсывӕллонджын бинонтӕ та нӕ республикӕйы ис 60-ӕй фылдӕр. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон».